Ajouté, les forces de sécurité zimbabwéennes ont annoncé lundi un retour à la normale dans le pays après l'intervention militaire mi-novembre qui a provoqué la démission du président Robert Mugabe et son remplacement par l'ancien vice-président. Nous, les forces de défense du Zimbabwe et des services de sécurité au Zimbabwe, souhaitons informer la nation que c'est le retour à la normale dans notre pays à la suite de la prestation de serment historique du président de la République du Zimbabwe, le camarade Emmerson Dambudzo Mnangagwa vendredi, a déclaré la porte-parole de la police, Charity Charamba. Le chef de l'État a donné une nouvelle direction au pays, a-t-elle ajouté à Harare lors d'une conférence de presse conjointe avec l'armée. Vous verrez bientôt les forces de défense zimbabwéennes et les membres de la police mener ensemble des patrouilles, notamment dans le centre-ville des Harare, a-t-elle encore dit. De son côté, le porte-parole des forces armées, Ovarsane Mugwazi, a appelé les citoyens à respecter la paix. Les forces de sécurité ont déjà reçu des informations selon lesquelles des propriétés, notamment des fermes et des maisons, ont été pillées et sont occupées de façon illégale. Il s'agit d'un comportement criminel, et les coupables seront poursuivis, a-t-il affirmé. L'armée zimbabwéenne, loyale pendant 37 ans à Robert Mugabe, avait pris, à la surprise générale, le contrôle du pays dans la nuit du 14 au 15 novembre. Elle était intervenue pour barrer la route à la première dame Grace Mugabe, qui s'était retrouvée propulsée favorite à la succession de son mari, après l'éviction du vice-président Emmerson Mnangagwa. Sous la pression de l'armée, de la rue et de son propre parti, Robert Mugabe, 93 ans, a finalement renoncé au pouvoir le 21 novembre, alors que l'Assemblée nationale débattait de sa destitution. Il a été remplacé dès vendredi par son ancien bras droit devenu rival, Emmerson Mnangagwa, âgé de 75 ans. Ce dernier, qui hérite d'un pays ruiné, doit annoncer prochainement la composition de son gouvernement.